27. Ira ama ina talifusö fefu, obayami. Shalom! Shalom! Tuho daroma li Lowalangi khöda ba khö andre, imane, fefu lakhömi khö Lowalangi, segala kemuliaan bagi Allah. Sofu khöda. Hadia zi no pernah fao lomba ba gotalua nara? Tenga oi fao, no? Lomba vokal grup. Sabölö hebo lomba lari. Tenga. Bola, sepak bola pakai sarung. Tahun lalu dan ada sarung. Sampai so zame Jawa rock and roll. Sarungnya luar biasa dah. Ada apa? Omasi möna. Iya kan? Kalau omasi möna, bale bayongi fali, inya, ida-ida, fana-fana bebe. Na omasi möna, itu apa, ira-ira, luar siawa, isi kamu, möna. Ada zalua, kelompok hadia zi möna ada bereta. Nomor satu, hai bisa rasanya, me möna ami waktu fabola. Lö tobini khöda he. Na no sa'ae lamane, möna, lö mane lamane pengumuman moroi ba zolohi acara. Kan so pemandu lomba. Lö mamali da lain no gol ada sa'ae. Hadia zalua, si möna ome, mu'ao ia. Lö hadia bö si möna imane. Lalu, na no möna niha, ilomo ira, ilomo. Ada nasa, manö kamu zi möna. Tapi ila nasa lomba. Maka aja mana? Na lamane lomba vokal. Na lamane ira juri ba yaŵa. Juara satu diraih oleh Gereja Amin Cemara Talu. Musido manoka dalu bana. Si lucu, si lö fao ba lomba, nifaya manoka. Hera maka dödögu, lö isi möi-möi ba bagi me latihan. Ha möi ia me inötö da'ö ba maige, ba hera ha dödönia, omuso dödönia. Hana nasa, si fao ba lomba no mege, uila cas na wöra. Lö sio-sio ila tila-tila ba pagia kawai. Fisido ita daru dana cas. Cas ra kana bola. So ifatako, bahkan na lomba ba sepak bola terjadi ba TV ada. Lalu ina wöra. Luar biasa. Ba efa da'ö. Latutulö mangawuli rayomo. Fa'ema ira. Lö sio-sio ta'öli kebaya dana. Lö sio-sio. Latihan itu rugi baju film baju bok. Luar biasa. Ita ba omuso. Ano fulagu. Na no falukha ita. Haniha ba gotalua zanguma'ö. So'aya saohagölö. Saohagölö So'aya. Biasanya oleh nih. Mafari-fari khöda, fefu lakhömi khö Lowalangi. Hadia geluaha? Gofu hadia zi falukha ya'ita moroi khö Lowalangi. Harusnya tabaga tobali sumange Lowalangi. Böi aröu ita ba manaoka-naoka. Böi aröu ita ba wa'ira-ira me no falukha ita ba tolosa Zo'aya. Tapi taluru tobali sumange Lowalangi, tabali famola khöminia. Ia molawa khöda kesehatan. Are khöda ba bakha sabal-bal, ia mola khöda ba wa'ira di ginötö andre. Harusnya. Tedou, ba wangandrö, saohagölö. Haniha zi no pernah göna, arakaki corona ia ba ginötö si no manö andre. Lö jadi, harusnya mangandrö saohagölö ndra'ugö khö Lowalangi. Haniha zi no irai mondrugi bewele rato ba ginötö si no manö andre ba bökö sabölö-bölö. No itolo ndra'ugö So'aya irugi ginötö andre. Andrö saohagölö, bali'ö sumange Lowalangi. Böi itugu awuwu ndra'ugö furi. Ya, si möi ba mosumange Lowalangi, ba molakhömi Lowalangi. Tatu itugu ahatö dödönia khö Lowalangi. Börö me aboto ba dödönia fefu da'e, fa'omasi So'aya. Na no falukha ita howuhowu, falukha ita harazaki, teboka harazakida, tenga möi na tola ganö ndra'ugö ibe'e khö Lowalangi da'ö. Tapi oguna tobali famolakhömi Lowalangi. Da'ö gunania ba ifahowu'ö ita Lowalangi. Ena'ö tedou ita ba molakhömi Ya'ia. Böi tobali itugu kapa usaha, itugu tedou khöu no ini taba-taba, biasanya 700 euro, tobali dolar 5. Ama ndra'ugö ba da'ö, telagu ndra'ugö ba da'ö, olifu ndra'ugö Lowalangi, si no mame'e khöu harazaki. Harusnya fuli tobali sumange Lowalangi. Na no falukha ita howuhowu. Böi itugu atali ita khö Zo'aya. Böi itugu atali. Ba u'akui jemaat ita luar biasa. Dari tahun ke tahun, itugu meningkat persembahan. Aboto ba dödö jemaat, ba fefu moroi khö Lowalangi. Amin. Nah, elone si lö manö me'e, ada belajar dulu memberi. Lö kayo ndra'ugö na atali. Tapi kayo ndra'ugö, fa'omu ndra'ugö Lowalangi. Be khö Zo'aya. Be sumange Lowalangi. Ya omuso dödö Lowalangi, ba ngawuli, ba ngawalö si no falukha ya'ita. Na no juara, odege ndra'ugö, oguna tobali famolakhömi Lowalangi. Na atua-tua ita, harusnya ta'ulang. Hewisa wokembangkan lala halöŵö ba jemaat. Ibe'e khöda berbagai talenta ba jemaat ne. So tukang. Si lucu ba dödögu hana, na so zi böla hana, lö maliwa dödömi mane khögu. Ibu, hewisa na taya hoku kena zi böla ya. Ana zi no pernah mi pas, ba pastori ba tukang ada. Ada mi la pastori khöda ba. Böla ngai, tenga semen ma'ifu, öli gawu ma'ifu. Tabalo jatulah, itu loh, gunakan untuk kemuliaan Tuhan. Tenga ha mangehao-ngehao omo zo'omo manö andre. U'ila barang kami dasa, börö me kefu. Ya'e ba jemaat atau jualan ba PLN. Isi dua misa ama tenga dumi faul. Ba daerah Bakar, doa itu. Ih, tidak masuk. Hana na ofeta ba gereja na. Mifatunö mai fa bisa mufadao yaŵa lapu da'ö. Kan ira PLN da'ö kan, kan lafadao mau tali. Si no aetu latala, na fali lafadao, sebenarnya tidak perlu. Uang-uang membeli-beli itu. Niha si bertalenta ba jemaat talu da'ö. Waktu ira pemuda, naik ira komputer, la'oguna'ö. Bagus. Oguna'ö, mana boleh tobali sumange Lowalangi. Managu atau penjahit. Ih, mifegi-fegi seperti gatel tetap abe jare. Mana bertega. Epa. Mifasi telinga, pasti mau. Epa, oh, pada saya kan ada seragam perempuan hari ini. Tanda kasihku, weh, ija kau happy, dong. Siska? Weh, fegi saya tak pernah bicara adik, man. Lima fake ba dita ada bakal bekerja, leste bulu. Leste bulu, sengaja jalan masa saya nggak dia hoi. Na lo selesai sakali saminggu, tenga nuka lo selesai sakali saminggu. Ahoi. Sengaja, hana para-para na selesai, ena'ö ahoi. Efasi lima sanagu. Coba aku mau. Ya. Ya. Apalagi nanti mina no wes banyak tahun baru. Itu kores, kan? Tenga kami bahan, keahlian ni ada ya. Ya, benar. Ija kidanya. Bapak yang ini hal apa, coba no bisa. Mangabuli ami ba dasu sambua nono khöu. Milafa cas daru ami Siska, Bang. Tapa ita guna no me ono alare ita. Talenta itu gunakan untuk Tuhan. Kan dia nanti mau nasa jito atau guna'ö. Oh, kembang ke lalu. Zoa. Sila mangila banget, tapi so gefe, be gefe. Semua jadi kemuliaan Tuhan. Benar. Hadia zi no falukha ita? Oi khönia. Oi khönia. Tapi tenga ua nigabulö. Hamega me lelang. Juara ia. Apa benar dalam gabulö? Masih ingat dalam gabulö? Me lelang, inötö molelo. Fagölö tawaran ma gabulö. Luar biasa ya. Ha, ya Allah pegawai negeri si bulö hasana ba oi. Ladi donga nasa bagi nötö da'ö. Bagi nötö da'ö. Tapi luar biasa. Jangan kalah dengan si bulö. Masa ba jodoh. Ah, ijaku. Böi dania me no höni-höni ndra'ugö bulö mane. Eh, oh, dulu, pusaka bulu, aduh. Möi-möi ya, PA. Lame no so ade dania, le. Zoro PA. Ba bobakai khöu bulö. Ui, lama. Ui, lama. Mane khö ade da'a, si cantik da'a. Dek, böi bisa dek kamu udah bahasa Indonesia khö. Memang lo Facebook. Ya, Rego. Bu, bagaimana kabar abang? Jadi, bulö, wah, ini bahasa Indonesia. Dek, ke gereja kita, yuk. Begitu. Ya. Ngobrol. Ya. Oh, iya. Monönö nate komisi perempuan ba jemaat. Eta, fai kalinu. Iŵa'ö khönia, "Dek, ke gereja kita." Ba ija kita tohare ba rai. Tidak ke PA kita dulu ya. Kita mau ya, abang. Ke PA kita. Ama ina talifusö, tabali'ö sumange Lowalangi. Hadia zi falukha ya'ita ba, so'aya, ya tobali nasa fangatö dödögu. Bahkan, semua. Imane, fefu lakhömi khö Lowalangi, hadia ia nifaluada, böi soguna ba wamolakhömi ya'ita. So niha ba gulidanö andre, hadia wa nifaluania acara, ina monönö wa'asökhi duria mane, ya, ya, ya. Ada so niha, falua hadia ia, ena'ö molakhömi ia. Na no falukha ita wamasi Lowalangi, böi tobali fayaŵasada. Kadang-kadang na no falukha ita wamasi Lowalangi, efa-efa gaheda tou ba danö. Lö talila tou ba danö no mege sa. Bö, itugu mangidu. Börö nifolakhömi ha Lowalangi. Na tatagö lakhömi Lowalangi, ye, kadang khöda zi so khöda no mege. Iŵa'ö da magi jama li'ö ya'ugö tobali fayaŵa. Uhe, kaya khö. Oh, jam tangan mane. Börö me takita-kila oleh kena mane sampai lemari dau, kalau mane. fakiko fa'aurigu. Ba zi lalö mangide-ngide ndra'odo. Abörö bungo andre, lau. Na niha lö barani ia idudugö ya'o. Da ufao'ö ia bajuku, ero manuku ndra'o. Hadia so niribondri-mö sa'ae ibu-ibu, na no ibo'o tata-mata wonga. Hadia niribondriu? Na lau memang kefe, ha bisa mondri-mondri si lö hadöi. Oh, na anjo möi ndra'ugö si lö mane. Tenga manö möi razakiu barö. Ada walösi aku. Ibarakati ita tödö wangondrasi Lowalangi. Ba no heta ia khö. Ama ina talifusö. Böi tobali fayaŵa sada buala Zo'aya. Tapi ya tobali fangide-ngide eda tanö föna Lowalangi. Tobali fangahatö dödöda nasa. Tamane ba wangandrö. He So'aya. Na ötehegö khögu ba ngandrö andre. Ba itugu ahatö dödögu ba khöu. Na biasanya ha mangandrö si hulö wongi, ba zi bongi. Ulö So'aya, mangandrö no nasa ba zi lalö. Ko faraso ginötö So'aya, ulö ba urigu na tasa, tobali sumange. Tobali ya no ni howu-howu So'aya. He ba zamana, ba gofu Yesu no. Ya tobali howu-howu. Lö omasi no, tobali. Famanoi dödögu misi yaŵa. Hadia ia si no amalanö.